Ҫӗнӗ ҫулта ватти те, вӗтти те кӑштах асамлӑха шанса ыррине кӗтет, уйрӑмах ачасем. Ҫулталӑкри чи савӑнӑҫлӑ уява халалланӑ ӗмӗтсене пурнӑҫлакан чӑрӑш акци те чылай ҫынна телейлӗрех пулма пулӑшать. О, мӗнле ырӑ хӑнасем пирӗн пата килчӗҫ, иртер-иртер кӗтетпӗр. Салам сире, ырӑ кун. Ырӑ кун, салам. 2024 ҫул Шупашкарта пурӑнакан Савельевсен ҫемйишӗн те пысӑк савӑнӑҫпа пуҫланчӗ. Пилӗк ҫулти Ольӑпа унӑн вунтӑваттӑри пиччӗшӗ уяв умӗн ытти пин-пин ача пекех шурсухаллӑ асамҫӑ патне ҫыру ҫырнӑ. Чунтан ыйтни нумай кӗттермен. Ольӑн ӗмӗтне культура министрӗ Светлана Каликова пурнӑҫларӗ. Кашни ҫулах ӗмӗтсене пурнӑҫлакан чӑрӑш акцине хутшӑнатӑп. Кӑҫал та ҫак акцине хутшӑнса эпӗ елкӑсенчен ҫак ачан ӗмӗтне илтӗм. Вӑл шкула кайма хатӗрленет, ӗмӗтленет вулама лайӑх вӗренес тесе, шкула кайма лайӑх хатӗрленес тесе, тӗнчене тӗпчес тесе вара ҫав ҫӗнӗ ручка, калаҫакан ручкӑна ыйтнӑ вӑл Хӗл Мучинчен. Паян вара ҫак ҫемьепе тӗл пулса ҫак ручкӑна эпӗ хавас хавасланса парнелетӗп. Мӗншӗн тесен ача ӗмӗчӗ пурнӑҫа кӗмелле, ачан ӗмӗчӗсем пурнӑҫланмалла, вӗсене пурнӑҫран пулӑшса пымалла. Ольӑн пиччӗшӗ Руслан вара музыкӑпа кӑсӑкланать. Мӗн пулать тенӗ пек йӑмӑкӗпе пӗрле ҫыру ҫырса пӑхас тенӗ. Унта пралуксӑр музыка колонки ҫинчен ӗмӗтленнине пӗлтернӗ. Ҫыру Чӑваш Енри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗн аллине лекнӗ. Алена Елизарова ача ӗмӗтне пысӑк кӑмӑлпа пурнӑҫланине калать. Руслана ҫеҫ мар, унӑн йӑмӑкне те парне турӗ Алена Геннадьевна. Ҫӗнӗ ҫулта пурте, ача-пӑча та, ватти-вӗтти те пурте асамлӑха ӗненетпӗр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак акцине хутшӑнма питӗ хавас. Мӗншӗн тесен кӑштах асамҫӑ пулни хамӑра та хаваслантарать ӗнтӗ. Ачасем йӑл кулни, вӗсен куҫӗсем ҫиҫни пире вӑй парать. Тата вӗсен ӗмӗчӗсене татах та татах та пурнӑҫлама пулӑшас килет. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗ ҫулта кашни ӗмӗчӗсем пурнӑҫланса пыччӑр тесе калас килет. Тата кашни ҫын кӑштах ансамҫӑ пулсах тата ыттисене те пулӑшма пултарччӑр тесе калас килет. Руслан 61-мӗш шкулта вӗренет. Кӗҫех унта Оля та ҫӳреме пуҫлӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи ӗмӗтсене пурнӑҫлакансем вӗсене ырлӑх-сывлӑх тата ӑнӑҫлӑ вӗренме сунчӗҫ. Пирӗн паян ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ. Оля питӗ юратать ташлама. Кунта ручкӑра музыка та яма пулать, ҫырма та пулать, вулама та пулать. Руслан пирӗн юратать юрӑсем итлеме. Ҫавӑнпа тоже Русланӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Пирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫлакансене паян пирӗн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак ыркӑмӑллӑх акцине патшалӑхӑн кашни тытӑмӗ хутшӑнать. Сӑмахран, Вӗренӳ министерстви тӑрӑшнипе Чӑваш Енри тӗрлӗрен суту-илӳ центрӗсенче те асамлӑ чӑрӑшсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем тӗрлӗ сӑлтавпа ашшӗ-амӑш хӳтлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен чи ырӑ та ҫутӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул та иртсе кайрӗ, Раштав та иртсе кайрӗ. Пирӗн чӑвашсен Хӗл Мучийӗпе Юрпике резиденцине ҫак асамлӑ уяв умӗн хыҫҫӑн та тӗлӗнмелле нумай ачасем килчӗҫ. Кунне ик ҫӗршер вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтерме пире тӗлӗнмелле кӑмӑллӑ. Мӗнле ҫӗкленӳллӗ асамлӑх кӗтсе килеҫҫӗ вӗсем, мӗнле сӑвӑсем каласа параҫҫӗ, куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ, тутисем кулаҫҫӗ. Унран лайӑххи, унран телейли нимӗн те ҫук. Сире пурне те Ҫӗнӗ ҫулпа тата ҫывхарса килекен кивӗ Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.